Buat kali ya aku mau kasih lihat kalian kuis buatan aku. Oke, let's go start it. Yang pertama ada donat. Kasih donat. Ini kayak update gitu. Oke, sorry agak berisik kalau aku lagi ada. Makanya aku ambil posisi ke sini buat saya. Aku bisa sendiri dengan bahan apa adanya. Yang itu bahannya rambut, pensual, coklat, tisu, spons, sudah terbentuk donat. Oke, itu aja. Rambutnya dobolin, tinggal pasangin ke ini ke donatnya. Habis itu kalau udah semuanya ini sama donat lubang-lubang semuanya, kalian kasih tisu. Biasanya itu kalau udah kasih tisu kalian warnain deh warna coklat. Kalau udah gitu selesai deh. Aku kasih Facebook dua pegang habis ya Facebook itu ya. Selanjutnya itu ya kayak cupcake. Kok ada ke aku itu sih. Oke, aku lagi pesen. Oke, ya selanjutnya antar aja ya. Ada ini. Oke, kita ambil yang paling mudah. Ini donat yang kayak sama kata tadi, tapi tadi itu apa namanya, kita tanyakan ini gambar jumbo coba. Habis itu dia kayak apa besar. Habis itu dia warna coklat karena itu ini bukan kuis tapi aku jadi kayak bawah gitu terus semua juga. Kayak aku bisa aduh, aku udah apa di sini harus ini di celana aku apa namanya infus biasa itu lara tuh kok bilang udah selesai aku padahal aku juga akan berpikir saya. Habis itu ayo deh aku taruh dulu ada itu ini ada itu ya. Wah, kalian ada dua, kalian lihat di atas sawah ini ada 3. Ini
rainbow cake, habis itu sushi, lucu juga ya. Habis itu ada jam. Kan ada pulpen. Aduh, karena pelengkapnya ada apa? Oh, aku emoji. Ini ada emoji bisa. Wah, kok anakku sambil pecat sini bisa ya audio ini taruh selama kalau pecat ini kayak ada keluar aja loh. Nah, segitu aja video dari aku. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Terserah ya ke Facebook, ke teman-teman kalian. Oke? Dan kalau kalian mau diskusi tentang nasihat lebih tisu spot, kalian bentuk deh, kalian bentuk kayak kalian mau. Habis itu kasih kalau tip, habis itu kasih dia tisu, habis itu kita warnain deh sesuai warna yang kalian mau. Oke? Bye. Terima kasih sudah menonton video ini.